Абон республикӕйы цӕрджытӕ фӕстаг фӕндараст загътой Мамиаты Олегӕн. Мысӕн мадзалмӕ Хъӕбатырты аллеймӕ ӕрбацыдысты 500 адӕймагӕй фылдӕр. Мамиаты Оледжы бавӕрдтой ацы кадджын ран Ирыстоны иннӕ сӕрылхӕцджытимӕ. Донбассӕй ссыдысты йе мбӕлттӕ, кӕимӕ службӕ кодта, уыдон. Куыд загътой, афтӕмӕй Олег фӕмард ӕцӕг хъӕбатыр лӕгау. Йӕ къорды йӕ иууылдӕр ӕмхуызон уарзтой, уыдис дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Олегимӕ ӕз базонгӕ дӕн уым, Донецкы. Олег йӕхи равдыста, куыд Ирыстонӕн сӕ хъайтардӕр лӕппутӕй иу, афтӕ. Сӕмбӕлди, уыцы хабӕрттӕ кодта. Уӕлдӕр никуыдӕм йӕхи иста, иннӕтӕй уӕлдӕр. Лӕппутимӕ иу рӕнхъы уыди. Йӕ бон цӕмӕй уыди, не ппӕтӕн дӕр нӕ бон цӕмӕй уыди, уымӕй сӕм кастыстӕм. Что Олег фӕндыдис йӕм баззайын. Мамиаты Оледжы йӕ дӕлхайады хуыдтой Мамай. Архайдтой тӕккӕ тӕссагдӕр ран, Донецкы ӕмгӕрӕтты. Абон мах дӕр мысӕм Мамиаты Оледжы ном. Ӕвдисӕм уын йӕ интервьюйӕ скъуыддзаг, нӕ телекомпанийы апрелы кӕй ныффыста, уый. Среди моих бойцов, которые приехали из Осетии, не все с таким настроем, и этот настрой у них никогда не забрать. Они без вывоза находятся сами на самых таких тяжелых позициях, где ну, постоянно у нас идет бои и, знаете как, могу сказать, что мы можем гордиться такими сыновьями Осетии. Для нас очень важный подарок был, это когда глава нам прислал беспилотник, беспилотник и рации цифровые, как бы, в чем мы очень сильно нуждались. И элементарно даже для спортсменов, которые тренируются в Донецке, наши земляки осетины, по каким-то моментам они не могли выступить, выезжать на соревнования, даже тренироваться. Он это им помог, и как бы, хотелось спасибо сказать.